Cắt nu ngà sông kinh gia, cắt nu ngà sông mai, haba sajai menga bidon mentah, Malaysia yang aku ni, apot yukum kani. Pisu ino inya ang nitang marwe kentin pipiliw jing i henry men kakijan sa esungan yo jing kemen kung kipor men visual kembapin wan pai yang sangat sa sisi ang takin kapor pisaw tu bangait yang pi kentin pipiliw jing i henry men kakijan sa esungan yo jing kemen kung kipur mensua ingat kembapin wan pai biang sangat sa sisi ang taken kapur pisaw tu bangait yang